Lamsogo jotono ani wati sanalo hinke ang pulano sairine o story no jodi ang norno puleo sayanke norok kahamke buji man galakse aboni bagi ang pulano sairine te kok kolokma tongo abono ang kisasa samabanyo norokno kahamke buji rina bagi try khainai abo ongka ani sakbai thangni story ang college tongpur khoroksa boribe hamja lakya tei apruo bano saka ang nungbai long distance tongui manya aboti hine hinge ang bin kongna khanoi tam khane khaya kono wansuk manliya tei ang bukhaw wansuka ningano amsuno kobui hamsa khangke tamo long distance tamo close ningano nin bukhaw ani bagi jaga tonai tei ang nini bagile ang jemu chumani porramu sumano yakar maliya aboti ne ang saksana wansuka abonolo ang ani jagao thanga tei bo tongka tirupurawo aboti kene bobai ang kaklakya hinke ang semanka bo alka boyfriend manka hanai apur ang hostel ni suti mani tirupurawo phakyang keno ani close friend rok ano bini kono sawi khanarika hinke ang puleo bini kono khanawi onek jolika tebo phono ang wansuka ang bono time rina phono rimanya tangi hinkai ang ani base ang busy aboni bage bo thana ke thangtu tangi hinba bose ani bukhano bujile ano amodike kalang khage ang tetam sajena ba thana ga thangsido hne ang freedom khlairika abodike ne baba janjani lama anglaye aboni 2 bosor ni olo bano o sikango tesha sms khlai horka nanya dinor screen o kaham kai hinkai bonus saga ano sms khlakya oi hinai hinkang bini sms no khangkena bonus singa sabong kha hanai apurke bano saga angsi amte hini bo bini bumung saga ta apurke bo bumung saga kena ang siniman ka tebo phono ang sinipane sinia ka ke bonus singa biangni sinia ang hinai apurke bano saga akotam khanai sinia se hinkai ba gapurgai bonang saga ang monone sinia nangbo sinia hinkai tongdi ni bonang okok sagata apurke bano saga ketal jiep man khana sak nangjageta manekai nang ketal beriman kha aboni bagai nano sak nangya abudi hini samani ko hinke apurke bono ang saga tangi hinba ang bono agini simje jolwe naslai roi tongo hinge ba bonang saga mannaita asuk obab tongba manekai tangi manya tongnai berni bagai asuk obab ni bonang okok saga apurke bano saga abaganya ano care khali eta beri manma bagai manekai bosauta ang beri manma bagai je bobai sms rok khaimani care khayai agini kahage sms khali hne bano okok saga apurke bonang saga nang care khajana moteda tongba mane bonang singata nang care se manamo sungo hige ba care khajana mote khaja tong tei bonang saga nang ano khogai boibai berai mani angkai aborok saimanya diba akok hinke abo agini kok tebo pano bona ang agibo sana hinpano kono contact khaimanya ngi saimaya ni bagino bona yang sms tei khlai saga hinke apurge bosauta abo dol si hine gai tebo pano bonang saga laja kok sawi kuno manya bat khairidi tei bonang saga nang je tabuk ni chalabai tongmani a chalabai enjoy nya khai tona bole hin bonang saga apurke bo ane okong na khanoi bo sauta bat khaikya ang aboti rok tabuk jotono yakarajak ge ang amsuk sagano bujika bo abake a chalabai dukarajak na abake borok break up angkana hayake borok o chalabai khorokjate khorokja bujilai mani comfortable angya phono amti phono angkana hana ang wansuga aboni bage bonang saga a bujika teita masa break up anglai khanata akok sawi bonang mane mani emoji ri hoka tangi hinkai ang bono abo phonok mani je nangni ni live just bono tondi ang abo I don't care hne bono o emoji rohmani apurke bano saka buji tongdi nanglai motai bala apurke bonang saka nang ano onek din pore tinike mutuman ka haja abudi hini bonang saka apurke bano tesha reply khaya khaina kheda kahamda hne manekai bano kahamda tong hne simise sms khlaina yu hne okok sauta gyapur ka ang bujika dago bano dol hne pon agini x hne wan sugi pono kahamda tong hne mutu khai sms khaikena apurke bonang saga ni kahamno ang tei ani je bai onek happy yang thanks nang ang bai chalma bagai mane bonang tangi thanks hine tei ani girlfriend ni kok sakhanke botano singya pono tongmano tebo pono
bono ang bo je ano amti khlai agi duka chala khaiman bagai bon ang saiman rina bagai okok saga ang bai ani girlfriend onek happy khushi kai tongo te neng ang bai chalmani bagai blage hamba hini bona okok saga ano kongna khnawai ba purgai ano reply kai saga o sama kok se kaham ke tonglai di mane ke bano wish khaita kaham ke tonglai di hne hinkai apurgai bonang saga abo nengte sana da nang ba ano mane ke bonang saga ta ang ani live just manong tongene abo neng ano te sana na ya hne ani okongna khnawai apurgai bo saga asukda khushi neng bo mane ke je ang tabuk bono ani buri tong hne samani khushi hini samani te bano sawo neng o buri bai kubui kubui da amse kalai happy khushi hini samani ko apurgai bonang saga I tangi hinkai bo ano onek care khayu hini bonang saga ani message nu kangena bo ano tesa reply khlakya hne simi set emoji rihoka apurgai bonang saga ako message roktai ta khadi tangi hinkai nini bagai ang ulo problem engna si hini bonang saga tai abo bo saga je agi engna tomani engkha tabuk jengtai abono sawi kono lab kare hini bonang saga hinkai bona ang to sms ta khadi hini saga ani kongna khanoi bano saga neng ang bai dol khai bono tongmai edu bahani bano sauta hinkai apuro bonang saga ang dol khai bono tonamu sungya tangi hinkai ang jodi neng bai dol khai tong hangke tesa hamza kon thangmono apurke neng ano hamza yang thanai aboni bagai ang neng bai dol khai bono tongnamu sungya hani bonang saga ano kongna khanawai apurke bano saga tini onek dukho neng bai message khaimani mane khai ba ano 2 বছর পরে sms khaimani bagai onek dukho tangai basuk dukho kha bang nijono saimanya apurke bonang saga teita mosa jani ja lama tonglai sinai mane khai bini lama alaka ani lama halka janja tongdi hini bona okok saga apurke bano saga saimaya obukha tamongkha ani chaya nono kuno sadoya sana phanang mane khai bini bukha tamongkha bo nijono saimanya pote ano tamo sanani abaga satogya amte hini samani ta bano apurke bonang saga kuno sana nangya horengkha thosiri koitang khanadi hinkai nor bahno screen kahangke nugu tomono time bosang khanadi 2:16 mane khai 2টা 16 ka horni pura 3টা angna nai tongkha apurke bano saga tamo neng disturb dangjak ang message khaimani mane khai bano sauta ba ano onek din pore sms khaimani bagai ang disturb dangjak khaimani ko je ang ba sure obviously disturb ngai tangi hingai ang bono already se bogai break up khlai rekha je bino tomung se ani bagai ang te tangi babai asuk sms khana bagai hor hor thubai tonai ba aboni bagai ang babai thigai sms khaya hanai bana kok singka tebo phana bona ang normal khan saka asuk horo ang online tongmaya nini bagai se asuk phana tongo tam kok tong phat sari hini bona ang okok sakata hinkai bona ang phat kok sari hini sa kang kino bo apur kano saka ang nono khana call khane do receive khadi mane khai bano aboni next day call khane hani sawo bini call no receive khadi hini saman ko inge bona ang saka ani live onek busy tabuk kok saimya thonamo sungsukang mane khai norok ani je sms ni spelling bahna nai di amsekang hor thokma bagai thonamo sungma bagai sms ebono thik motai khlai manliya ani je spelling series jotona mistake engi tongsu apurke bano sawo ako thodi hine set emoji khlai rohoro hinke boto ano sawo je angnono khana call khanai nge boto sure khane tangi hinkang bini tomono kahmi saimono agini simno abon bagai bonang direct ang nang ba je pass ni pass jengkha angte laje borongno okolok upile nasing namo sunya aboni bagai ang bini number no direct block khai rekha abona ang last kok dol rono sanamo sungo norno jodi norni x abake hamjangman agin borok tesa mutu manjage tesa name kok sana bagai dol khaiba tona hani sagangke nengte bono kono dine bono joraria tongkhane sanai tange hinke bonona ekbar se chala khai duka khai nang bai manjage pajak te nang bahane bona kaham keno sinoi pajak aboni bagai nang abute hai borok bai chalai tongkhane sanai aboni bagai nini live no bahagi talangya abo nini thani se nang jodi tesa agini jagao kalai tonamo songhake nang agini borok no time ready jora ready phiaba angkai agini borok no
laje borokno ang kuno din phano okolog ufilei ngasi giya jak.